Teknologia tin e mundu den su garanan durante e siglo bintiun aki. E último dos dékadanan avansenan teknológiko tabata remarkabel i a bira un parti integral di nos bidanan. Tabatin un kantidat grandi di inovashonnan den e mundu di kòmpiuter ya komo ku tur e markanan ta trahando inkansablemente pa produsí e mihor kalidat di produktonan na nan klientela. Miéntras ku algun a logra éksito hasiendo esaki, otronan a faya den kumpli ku e demanda di e merkado aki. Pa bo por logra kumpra e mihor laptop pa bo nesesidatnan, bo mester sa kua ta e markanan di kòmpiuter mas malu p'e aña 2022 aki. Ya asina ei, bo sa tambe di keda leu fo'i nan. Bo kier sa kua nan ta? Wèl, laga mi duik mesora den e asuntu aki sin mas tardansa. Esaki ta e lista di e markanan di kòmpiuternan mas malu. Pero, promé ta bon pa nota ku e kompanianan ku mi ta bai menshoná mas abou no ta kompletamente esnan di mas malu, ya ku nan tin algun lèptòpnan popular ku ta riba merkado awe. E verídiko ta basá riba e feedback ku e klientenan a duna riba diferente medianan sosial i tambe eksperensianan personal di hende den e mundu tékniko. Numero un ta Gateway Computers. Kisas bo no konosé e marka aki, pero durante e añanan nobenta e tabata un dje markanan di PC i laptop mas famoso na Estados Unidos, pero ku despues a bin muri durante e añanan 2000. Mas lat, e kompania Acer a kumpr'é na aña 2007. Aña pasá na 2021, Acer ku Walmart a drenta den un kontrakt i a anunsiá ku nan ta bai trese e PC i laptop di Gateway bèk. No opstante, Acer ta utilisando e nòmber dje marka pa target i kapturá e rango mas abou i tambe e rango medio. Esakinan ta e motibunan pa keda leu. Unu, diseñonan barata. Dos, display ku resolushon abou. Anto tres, spesifikashonnan abou. E úniko punto positivo di e marka aki ta ku e ta hopi barata i bo por afòrte fásilmente. Pero obviamente e eskoho riba preis barata en bes di bon kalidat nunka ta un eskoho sabí. Number dos, esei ta LG Computers. E marka LG ta un otro gigante di Sur Korea den merkado elektróniko, manteniendo su presensia den aparatonan di kas. No opstante, pa loke ta trata den e mundu di kòmpiuter, e ta luchando pa mantené kabes riba awa. Ku su último modelnan di Gram Series ku a wòrdu lansá durante 2022, LG a purba di atendé ku tur e kaimentu atras, pero ainda e tin hopi mas di hasi. LG no ta poseé e portofolio vasto, anto pa ta kompetitivo meimei di e markanan manera Apple, HP òf Dell, e mester oumentá su portofolio. Anto esakinan ta e motibunan pa keda leu di LG Computers. Unu, touchpad ta pega ora bo tap riba esaki. Dos, e display ta lumbra muchu. Anto tres, portofolio ta limitá. Number tres ta Microsoft. E falta di inovashon a pone ku Microsoft a slip kai den un dje markanan di kòmpiuter mas malu riba e lista aki, ya ku tur nan serinan di laptop Surface ta parse otro. E kompania di un triyon di dòler den momentunan aki ta trahando riba su portofolio. El a lansa algun laptopnan durante 2020 ku prosesornan avansá ku yama ARM, pa asina boost nan speed i tambe e bida di e bateria manera Apple i tambe ku un bon eksperensia di gaming. Pero, e mester lansa vários otro serienan pa asina kubri e nesesidatnan di gaming pa por kompetí ku otro gigantenan di kompüter. Anto, esakinan ta e motibunan pa keda leu. Unu, falta di variedatnan. Dos, preisnan haltu. Anto tres, problemanan ku bateria. Number kuater ta Samsung Computers. E gigante di Sur Korea aki ta un dje fabrikantenan di mas grandi di aparatonan elektróniko. Miéntras ku Samsung ta bon establesí den marka di telefònnan mobil, poko poko e ta trahando un nòmber meimei di e kompanianan di kòmpiuter. Bateria di mal kalidat i diseñonan barata a impaktá nan reputashon den añanan previo. Diseñonan di último moda, spesifikashonnan poderoso i ekspanshon di e katalòg ta e kosnan nesesario pa e marka aki. Nos lo por mir'é meimei di markanan tòp pa final di 2023, pero na e momentunan aki nos tin mihor eskoho ku Samsung. Esakinan ta e motibunan pa keda leu di dje. Unu, falta di sopòrt ora tin problema. Dos, falta di eskoho. Tres, garantia swak. Kuater, inovashon mediokre. Number sinku ta Razer Computers. Si bo ta un computer gamer, e ora ei definitivamente lo bo rekonosé e logo dje kolebra ku tres kabes. E marka Razer a traha su nòmber pa su mes den e mundu di gaming pa motibu di un kalidat i tambe spesifikashonnan poderoso. E ta e mihor gaming PC ku bo por kumpra. E problema grandi di dje ta ku e ta bin ku un preis pisá mará na dje, anto e mihor opshonnan disponibel ta pa usonan profeshonal. Pues, si bo ta kumprando un laptop ku no ta pa hunga games riba dje, mi lo no rekomendá bo e marka aki. Nan ta bezig ta espandiendo nan portofolio dor di produsí workstations impreshonante pa propósitonan di negoshi, pero nan mester kuminsá traha laptopnan ku ta mas vriendelijk pa bo saku si nan kier kapturá e merkado medio. Miéntras ku e marka aki ta sigui subi, nan mester buska un solushon tékniko ku tin haber ku keitamentu i tambe bida di bateria. Anto esaki ta e motibu pa bo keda leu for e Razer. Unu, muchu karu. Dos, algun laptopnan tin problema ku bateria. I tres, laptop ta keita hopi. Kumprando un computer nobo ta un reto pisá, ya ku tin desenas di markanan úniko ku un gran variedat disponibel. Pues, mi a menshoná un par dje kompanianan di computer malu pa yuda bo hasi e eskoho korekto. E eskoho ta varia di persona pa persona di akuerdo ku nan rekesitonan. Ta p'esei, Promé ku bo pasa pa kumpra un kompiuter nobo, pone bo rekesitonan riba papel promé. No lubida di primi like i subscribe. Mi ta wak bo sa den e siguiente biaha. Ayo!